صباح الخير، صباح النور، مساء الخير، مساء النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الجديدة من حلقات برنامج في الفصل مع قناة الوطنية الأولى ORTM. اسمي إبراهيم تراوري، مدرس اللغة العربية في الثانوية مامادو كوكوبا جكتي في بجلة. اليوم نحن في الصف 11 الثانوي، الدرس الثاني في هذا البرنامج، المادة اللغة العربية القواعد، الصف 11 قسم اللغات والآداب اللغة الأولى. إذن اليوم نتناول موضوعا بعنوان إعراب المثنى. Donc باللغة الفرنسية نقول bienvenue dans le programme intitulé en classe. Donc aujourd'hui nous sommes en deuxième leçon de la 11e année TLL, 11e lettre LV1. Je suis Oustaz Ibrahima Traoré, professeur d'arabe au lycée LMKDB Mamadou Kokoba Diakté. قبل شروعي في الدرس الجديد كنا أتينا بالعمل المنزلي للدرس السابق. ها هو السؤال. قلنا فقط احذف الفاعل في الجملة التالية، هنا تالية، ووضع المفعول مكانه في حالة الرفع وغير صورة الفعل. إذن أتينا بالجملة ضرب المدير تلميذا، خلق الله الإنسان، يرزق الله الفقير. إذن تصحيح التمرين للدرس السابق وهذا هو الجواب. إذن الدرس الماضي كان الموضوع كان على ماذا؟ على الفعل المجهول والنائب الفاعل. إذن نقول ضرب التلميذ. إذن غيرنا شكل الفعل وحذفنا أيضا الفاعل. إذن المفعول به هو الذي يحتل محل الفاعل. إذن المفعول به يكون نائب الفاعل ويكون مرفوعا لأنه نائب الفاعل. دون ضرب فعل الماضي مجهول، نقول ضرب التلميذ. خلق الإنسان، هكذا نفس الشيء، ويرزق الفقير. هذا هو الجواب للتمرين السابق، للتمرين للدرس السابق. Bon, voilà, ça c'est la réponse. Les réponses des exercices précédents. On avait donné un exercice à la fin de la première leçon, à la fin de la leçon précédente. On vous a dit de supprimer le sujet dans des phrases suivantes là, et après essayez maintenant de changer la forme de verbe que vous voyez ici. Cela veut dire mettez toujours le verbe ici à la forme passive, et dans ce cas là les sujets seront supprimés. C'est ça qu'on vous a demandé. Voilà la réponse. Donc duriba tilmizu, on a supprimé le sujet ici. Khuluqal insan, on a supprimé encore le sujet. Yurzaqul fakir, on a supprimé encore le sujet. Donc c'est le COD maintenant qui vient remplacer le sujet, et le COD sera appelé maintenant le remplaçant du sujet ou bien le suppléant du sujet, parce que ici les verbes sont à la forme passive. موضوع درس الجديد، هذا هو الموضوع للدرس الجديد. موضوع اليوم هو ماذا؟ هو إعراب المثنى. إعراب المثنى عندنا في اللغة العربية المفرد والمثنى والجمع. المفرد هو يكتفي بواحد فقط، المثنى اثنان، واحد اثنين، على الجمع بداية من ثلاثة إلى ما لا نهاية. إذن في أثناء هذا الدرس نتناول ماذا؟ نتناول حالة الرفع المثنى. المثنى كيف يكون مثنى في حالة الرفع، وكيف يكون مثنى في حالة النصب، وكيف يكون مثنى أيضا في حالة الجر، وكيف يعرب، هكذا. إذن نتناول هذا الموضوع إن شاء الله حاليا. عندنا أتينا أولا أمثلة. Exemple, نقول بالفرنسي exemple. Donc aujourd'hui on a une leçon qui est appelée la déclinaison du duel. Duel, cela veut dire deux. En français, il n'y a que le singulier et le pluriel. Mais en arabe, on a trois. On a le singulier, le duel et le pluriel. Donc aujourd'hui, la leçon, c'est sur le duel. Duel, ça n'existe pas, peut-être, ça n'existe pas en français, mais ça existe bel et bien en arabe. Duel en arabe, là, cela veut dire deux.
Cela veut dire deux seulement. Ça veut dire ni plus ni moins. Voilà, il ne faut pas qu'on ajoute une. Si on ajoute deux, ce n'est plus encore deux. Donc les Arabes ont une appellation pour ça. Une fois qu'il y a deux seulement, donc on dit al-musanna, ce qu'on appelle duel. Donc la leçon, ça se porte sur ce sujet-là, ce qu'on appelle la déclinaison. Cela veut dire le changement. Cela veut dire qu'est-ce qu'on doit, une fois qu'on a un autre duel dans des phrases, si c'est le cas sujet, ou bien si c'est le cas COD, ou bien si c'est une préposition qui précède, donc le non-duel doit avoir quel changement à la terminaison. C'est ça ce qu'on appelle la déclinaison du duel en arabe. Amsila. Donc on va donner d'abord des exemples. Amsila. Fi halat al-rafi. Nakulu fakat la'iba al-waladu. لعب الولدان هناك خطأ هنا على هناك وضعنا هنا كسر ولكن على الجدول أن يكون فتح ولكن لا بأس نقول لعب الولدان لعب الولد هنا في الجملة الأولى مفرد ومرفوع لماذا مرفوع؟ الولد هنا فاعل على من هو الفاعل هنا هو الولد لأجل ذلك مرفوع ونحن نعرف حكم الفاعل هو أن يكون مرفوعا والجملة الثانية نقول هنا لعب الولدان إذن عندنا زيادة هنا زدنا ماذا؟ زدنا ألف والنون في آخر الولد إذن حصلنا الآن على مثنى إذن لزيادة ألف والنون على نهاية هذه الكلمة حصلنا على المثنى. لماذا ألف والنون؟ لأن الولد هنا في حالة الرفع، إذن المثنى في حالة الرفع نأتي بماذا؟ نأتي بالألف والنون في آخر الكلمة، إذن حصلنا على المثنى في حالة الرفع. إذن ماذا نقول هنا؟ الولدان هنا مثنى وفاعل أيضا، ونقول وأين علامة الرفع؟ علامة الرفع هنا هو الألف. إذا نقول مرفوع بالألف لأنه مثنى هكذا. نقول هنا الولدان فاعل مرفوع بالألف. لماذا مرفوع بالألف؟ لأنه مثنى، بل المثنى يرفع بالألف. لأجل ذلك زدنا ألف والنون في آخر الكلمة. Voilà, donc le premier exemple c'est ici, on dit laïb al-walad, l'enfant a joué. Laïb al-waladan, des enfants ont joué. Donc la première phrase, c'est le singulier. L'enfant, c'est au singulier. Donc l'enfant ici, dans la première phrase, c'est au sujet. Donc le sujet en arabe là, la terminaison doit être toujours domma. Donc une fois qu'on veut maintenant le duel, qu'est-ce qu'on doit faire? Voilà. Donc on a ajouté maintenant, deuxième phrase, on dit laïb al-waladani, des enfants ont joué. Donc pour trouver maintenant le duel de walad, qu'est-ce qu'on a ajouté? On a ajouté maintenant alif ou noun. Alif ou noun, alif qui sert en même temps ou noun, c'est ça qu'on a ajouté. Donc dans ce cas-là, on a trouvé maintenant le duel de walad. Waladani huna aidan, dans la deuxième phrase, c'est le sujet. Voilà. Mais où est maintenant la terminaison d'un sujet en arabe? Cela veut dire la terminaison du sujet en arabe, ça doit être domma. Mais si c'est au duel, la terminaison c'est alif. C'est alif que vous voyez, c'est ça qui remplace maintenant domma. Voilà. Si c'est au singulier, la terminaison c'est domma. Mais une fois que le nom est au duel, maintenant, domma ne sera plus encore la terminaison du sujet. Voilà, ce qu'on appelle domma. Donc, qu'est-ce qu'on fait? C'est alif maintenant qui vient remplacer le domma. Zanakulu laïba al-waladani, des enfants ont joué. Zanakulu waladu huna mufrad, waladanu huna musanna, fi halati rafi'i. Namshi. Al-misal wa thani, nakulu hadara al-musafiru. حضر المسافر حضر المسافران نفس الشيء. حضر المسافر هنا مفرد مرفوع بضمة ظاهرة على آخره. وأما إذا قلنا حضر المسافران أيضا فاعل مرفوع بماذا؟ مرفوع بالألف لأنه مثنى. نفس الشيء هنا. المثال الثالث نقول حضرت المعلمة حضرت المعلمتان. donc عفوا هناك خطأ يعني على يمكن أن يكون حضر ولكن كتبنا حضر ولكن c'est حضرت المعلمتان. donc ici on a المعلمة مؤنث
مؤنث مفرد. حضرت المعلمتان مؤنث مثنى. إذا زدنا ماذا؟ زدنا ألف والنون في آخر الكلمة لكي نحصل على مثنى في حالة الرفع. على حضرت المعلمة، حضرت المعلمتان. معلمتان هنا فاعل مرفوع بالألف لأنه مثنى. رابعا جاءت الرئيسة، جاءت رئيستان. هكذا الرئيسة في الجملة الأولى فاعل مفرد، ورئيستان في الجملة الثانية فاعل أيضا ولكن مثنى مرفوع بماذا؟ مرفوع بالالif لأنه مثنى. Donc voilà, on a donné encore 3 exemples. Le deuxième exemple ici, Hador al-Musafir, on dit le voyageur est venu. Hador al-Musafirani, 2 voyageurs sont venus. Donc, dans la première phrase, les voyageurs c'est au singulier. Dans la deuxième phrase ici, les voyageurs sont au duel. Donc, on a ajouté alif ou noun à la fin. C'est la même chose aussi. 3, Hadorat al-Muallimat, la maîtresse est venue. Donc ici, c'est au féminin. Muallimat c'est au féminin, la maîtresse. Hadorat al-Muallimatani, 2 maîtresses sont venues. Donc, Muallimatan, pour trouver maintenant le féminin de Muallimatu, on a ajouté alif wa noun. Ça, c'est le cas sujet. Parce que Muallimatu, dans la première phrase ici, donc on a Domma, on a la terminaison Domma. La dernière, vous voyez ici, c'est Domma. Donc, une fois qu'on met ça dans le dièle là, donc on n'aura plus encore Domma. Mais plutôt quoi, les signes de dièle, alif wa noun à la fin. Quatrième exemple. Ja'at Ra'isatu, la présidente est venue. Ja'at Ra'isatani, 2 présidentes sont venues. C'est la même chose ici, voilà. Donc Ra'isatan c'est dit. Donc ici, on a Ra'isatan, c'est le sujet. Donc le sujet est déterminé ici. La terminaison ici, c'est alif wa noun. Donc c'est alif qui remplace domma. Voilà, parce que c'est le sujet. Et le sujet en arabe doit être toujours terminé par domma. نمشي باو في حالة النصب. إذن كيف يكون مثنى في حالة النصب؟ الأول نقول ورأيت الولد. الولد هنا مفرد منصوب بالفتح. مفرد منصوب بالفتح. لماذا؟ لأنه مفعول به. مفعول به في اللغة العربية يكون ماذا؟ يكون منصوبا. إذن نقول رأيت الولدين. إذا نريد مثنى الولد هنا. الولد هنا في حالة النصب ماذا نقول؟ نزد ماذا؟ نزد الياء والنون في آخر الكلمة. إذا نحصل على مثنى عيدا. هذه علامة عيدا لمثنى ولكن في حالة النصب. إذا في حالة النصب المثنى تنتهي بماذا؟ تنتهي بالياء والنون. هكذا في الجملة الثانية نقول رأيت الولدين. لا يمكن أن نقول رأيت الولدان، لا، بل الولدين هنا مفعول به، وحكم المفعول به أن يكون منصوبا، وعلامة النصب هنا الولدين هي ماذا؟ الياء. الياء علامة النصب هنا الياء. لماذا؟ لأنه مثنى. إذن لتثنية الاسم في حالة الرفع نزد ماذا؟ نزد ألف والنون في آخر الكلمة. ولكن في حالة النصب والجر إن شاء الله سنرى حاليا نأتي بماذا؟ نأتي بالياء والنون في آخر الكلمة. هكذا نقول رأيت الولد هنا. الولد هنا مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة الآخر. ولكن في حالة المثنى ماذا نقول؟ نقول رأيت الولدين. إذن الياء حرف الياء هو الذي ينوب عن الفتحة. إذن الياء هنا تنوب عن الفتحة. نقول ورأيت الولدين. ولدين هنا مفعول به منصوب بالياء لأنه مثنى. En français on dit tout simplement deuxième lot d'examen c'est quoi? Le cas COD. Le cas COD c'est quoi? Une fois qu'on veut employer le dièle dans les cas COD, qu'est-ce que le dièle doit prendre? Quelle forme? C'est ça qu'on appelle les cas COD. Pourquoi on dit les cas COD? Parce que les COD en arabe, là, la terminaison doit être toujours fatah. Cela veut dire la dernière voyelle doit être toujours fatah. C'est ça qu'on appelle. Une fois qu'un nom singulier est déterminé par la voyelle fatah,
Si on veut les mettre maintenant en duel, on veut le duel de ces noms-là, qu'est-ce qu'on fait? On ajoute maintenant ya et nun à la fin pour trouver le duel. Dans les premiers lots d'exemples, on a ajouté alif wa nun. Ça, c'était les cas sujets. Maintenant, ça c'est le deuxième lot d'exemples, on a ajouté maintenant ya wa nun. Et ya doit avoir la voyelle soukoun. Voilà, ya wa nun. Donc on a ajouté maintenant ya wa nun. Pourquoi? Parce que c'est le cas sujet. Le singulier ici est déterminé par fataha. Le singulier ici est déterminé par fataha. Si on veut maintenant le duel, qu'est-ce qu'on fait? On ajoute maintenant ya avec soukoun wa nun à la fin. Donc on a trouvé maintenant le duel de ces noms-là. Pourquoi? Parce que ici le nom est déterminé par fataha. Et ici al-walada huna c'est le COD. Voilà, j'ai vu l'enfant. Voilà, donc l'enfant ici, c'est le COD, complément d'objet direct. Ra'aytul waladaini, j'ai vu des enfants. Donc des enfants ici, c'est au duel. Mais pourquoi on a mis ici ya wa nun à la fin? Parce que ça est dans le cas de COD. Cela veut dire le singulier ici est déterminé par fataha. Donc dans le duel, on doit ajouter maintenant ya wa nun. Il ne faut jamais ajouter alif wa nun. Voilà. Si c'est dans le cas COD, on n'ajoute pas alif wa nun. C'est dans le cas sujet qu'on ajoute alif wa nun à la fin du mot. Mais si c'est le cas COD, c'est ya wa nun qu'on ajoute maintenant à la fin. Voilà. Donc, namshi. On continue. Deuxième. Darabtul musafira. Nafsu shay huna. Darabtul musafiraini. إذن لا يمكن أن نقول أبدا ضربت المسافران لا هذا لا يجوز بل هنا المسافر هنا في حالة النصب مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره وهنا ضربت المسافرين المسافرين هنا مثنى منصوب بماذا؟ منصوب بالياء لأنه مثنى هكذا نفس الشيء. ثالثا أكرمت المعلمة معلمة مؤنث ومفرد هنا مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره. الآن أكرمت المعلمتين إذا المعلمتين هنا مؤنث أيضا ولكن مثنى مفعول به منصوب بالماذا؟ منصوب بالياء لأنه مثنى. هكذا نسمي هذا إعراب المثنى. نمشي في حالة الجر نفس الشيء كحالة النصب. إذن حالة النصب وحالة الجر نفس الشيء. نزيد ماذا؟ نزيد الياء والنون في آخر الكلمة. في حالة إذن المثنى ينصب ويجر بالياء هكذا. إذن الجيم هنا عندنا في حالة الجر. نقول أعطيت الكرة للولد. للولد هنا مجرور. لماذا مجرور؟ بل مسبوق بماذا؟ مسبوق بحرف جاء، مسبوق بحرف جاء لام للولد. أعطيت الكرة للولدين. هنا ولدين مثنى مجرور ماذا؟ وعلامة الجر هو علامة الجر يا مجرور بالياء لأنه ماذا؟ لأنه مثنى. إذن مثنى يجر بالياء أيضا في حالة النصب نفس الشيء. نقول voilà. Donc voilà, ça c'est le troisième lot d'exemple. Une fois que la préposition précède un nom en arabe, le nom doit avoir la voyelle i comme la dernière voyelle. Cela veut dire que la terminaison doit être toujours la voyelle i. C'est ça qui est ici. On dit la première phrase, j'ai donné le ballon à l'enfant. Donc ici, l'enfant ici c'est au singulier. Voilà. Mais en arabe, c'est une préposition qui précède, c'est qui est ici l'âme. Donc une fois qu'une préposition précède un nom, le nom doit avoir la voyelle i comme la terminaison. Deuxième phrase ici, j'ai dit tout simplement j'ai donné le ballon aux deux enfants. Voilà. Ou j'ai donné le ballon à deux enfants. Voilà. Donc ici, le waladaini huna musanna. Musanna, c'est un duel. Mais quel est le signe de la terminaison i ici? C'est la lettre ya qui remplace maintenant la voyelle i. Pourquoi? Parce que c'est au duel. Voilà. Donc si c'est au duel, pour remplacer maintenant la voyelle i,
c'est ya maintenant qui vient remplacer maintenant la voyelle i. نقول فقط أعطيت الكرة للولدين. للولد هنا مفرد وللولدين هنا مثنى. نمشي. ثانيا سلمت المثال أيضا سلمت على المسافر. سلمت على المسافرين نفس الشيء. على المسافرين هنا مثنى مجرور ماذا لأنه مسبوق بحرف الجر. حرف الجر هنا على. المسافرين هنا مجرور بماذا؟ مجرور بالياء لأنه مثنى. نقول هنا على حرف الجر. لأجل ذلك عندنا كسرة في آخر المسافر. المسافر هنا في الجملة الأولى مجرور. سلمت على المسافرين أيضا المسافرين مثنى وعلامة الجر هنا الياء لأنه مثنى. ثالثا دنوت من المعلمة مفرد. دنوت من المعلمتين مثنى مجرور. لماذا؟ لأنه مسبوق بحرف الجر. حرف الجر هنا من المعلمتين. إذن علامة الجر هنا الياء. إذن مجرور بالياء هنا الياء والذي ينوب عن الكسرة. إذن نقول فقط المثنى اسم المثنى يرفع بالالف والنون. أي في حالة الرفع نأتي دائما الالف والنون في آخر الكلمة. أي الكلمة تنتهي بالالف والنون. وأما في حالة النصب والجر نفس الشيء الكلمة تنتهي بماذا؟ بالياء والنون. إذن هكذا إعراب المثنى. القاعدة نقول لتثنية اسم نزيد ماذا؟ نزيد على آخره ألف والنون في حالة الرفع فيكون مرفوعا بالألف بدلا ضمة. هكذا شرحنا حاليا. إذن لتثنية اسم ماذا نقول؟ ناتي في آخره ناتي على آخره ألف والنون في حالة الرفع. إذا كان الاسم في حالة الرفع أي في محل الرفع في المثنى ناتي بماذا؟ ناتي بالألف والنون في آخر الكلمة. لأجل ذلك نقول المثنى يرفع بالألف والنون. ثانيا ونزيد على آخره الياء والنون في حالة إيه؟ في حالة النصب فيكون منصوبا بالياء بدل الفتحة. إذن الياء هنا هي التي تنوب عن الفتحة. الياء هنا هي التي تنوب عن الفتحة. لأجل ذلك نقول فقط ضربت المعلمين. معلمين هنا منصوب بالياء بالياء لأنه مفعول به ولأنه مثنى مفعول به مرفوع منصوب بالياء لأنه مثنى. هكذا. إذن ونزيد في آخره الياء في حالة النصب فيكون منصوبا بالياء. إذن في حالة النصب المثنى نزيد ماذا؟ نزيد في آخره الياء والنون. نفس الشيء كما نزيد على آخره الياء والنون أيضا في حالة الجر فيكون مجرورا بالياء بدل الكسرة. على هكذا نفس الشيء في حالة النصب وفي حالة الجر في آخر الكلمة لاسم المثنى نزل ماذا؟ نزل الياء والنون. إذا لكي نحصل على المثنى في حالة النصب أو في حالة الجر نأتي بآخر الكلمة أي الكلمة تنتهي بالياء والنون لكي نحصل على حالة النصب وحالة الجر للمثنى. Voilà, donc on va expliquer ça. Voilà, ça c'est ce qu'il faut retenir. On dit pour trouver maintenant le féminin d'un nom, le féminin, pour trouver maintenant le duel d'un nom, excusez-moi, pour trouver maintenant le duel d'un nom en arabe, le cas sujet. Donc on ajoute quoi? On ajoute alif ou noun à la fin. On dit le cas sujet. Pourquoi on dit le cas sujet? Parce que le sujet en arabe est toujours déterminé par dhamma. Voilà, donc si le nom à la place si le nom occupe cette fonction-là dans la phrase, donc pour trouver maintenant le duel de ce nom-là, on va ajouter alif ou noun à la fin. Et maintenant, deuxième ici, si c'est le cas COD et cas préposition, voilà, COD préposition. Voilà, COD en arabe est toujours déterminé par fataha. Donc pour trouver le duel de ce nom-là, on ajoute yaw ou noun. Et yaw doit porter soukoun, yaw doit porter soukoun. Voilà, tel qu'on dit al-muallimayni, yaw doit porter soukoun. Donc les cas COD et les cas préposition, donc on va mettre quoi à la fin? On va mettre ya ou noun à la fin pour trouver le duel de ces noms-là. Cela veut dire si le nom occupe le COD, si le nom est COD dans la phrase, ou bien il y a une préposition qui précède.
Parce qu'en arabe, là, s'il y a une préposition qui précède, donc on doit avoir la voyelle kasra comme la dernière voyelle. Si c'est le COD, on doit avoir la voyelle fata comme la dernière voyelle. Maintenant, avec ces deux cas-là, pour trouver le del de ces noms-là, s'il y a deux lettres qu'on va ajouter à la fin, à la terminaison, c'est quoi? C'est yaou ou noun. Voilà ce que vous voyez ici. Voilà le troisième cas. Cela veut dire si le nom est précédé d'une préposition, parce qu'en arabe, huruf al-jarri. Donc si le nom est précédé d'une préposition en arabe, là, le nom doit avoir la voyelle kasra comme la dernière voyelle. Donc si on veut maintenant le duel de ce nom-là, c'est toujours la lettre ya ou noun à la fin. Voilà, ça c'est le résumé, ce qu'il faut retenir. الآن ننتهي بماذا؟ ننتهي بالعمل المنزلي. لابد من هذا. إذن العمل المنزلي أي تمرين. السؤال الأول عين المثنى المرفوع والمنصوب والمجرور في العبارات الآتية وبين السبب وعلامة الإعراب في كل. Maintenant, on termine cette leçon avec un exercice. On a la première question, on vous demande de désigner maintenant les noms d'IEL. Les noms d'IEL qui sont au cas sujet et les noms d'IEL qui sont au cas COD ou bien cas préposition. Maintenant, montrez aussi pourquoi le duel ici est au cas sujet. Et maintenant, quel est le changement qu'on a apporté ici comme pour trouver maintenant les cas sujet, les cas COD. Voilà, donc, نقول هنا المثال الأول نقول البابان مفتوحان. الثاني نقول أكلت تفاحتين تمشي دجاجة على رجلين أرأيت المعلمتين. هذا هو السؤال الأول. أما السؤال الثاني نقول صل الكلمات التي تحت خط. Maintenant, deuxième question, on vous demande de donner le duel des noms qui sont soulignés dans des phrases. On a des noms ici qui sont soulignés dans des phrases. Donc, on vous demande de donner maintenant le duel de ces noms-là. Donc, نقول فقط كنت في الشارع. كنت في الشارع. إذن شارع هنا ما مثنى للشارع. هذا هو السؤال. ما مثنى للشارع. quel est le duel de شارع هنا؟ ضرب المعلم تلميذا. تلميذا. quel est le duel de تلميذا هنا؟ مثنى. ما مثنى للتلميذ هنا؟ نفس الشيء ذهب المسلم إلى المسجد. إذا نقول المسلم مثنى للمسلم. إذا دوني le duel de مسلم هنا. voilà ça وشكرا جزيلا. إذا في الدرس الآتي إن شاء الله نقوم بتصحيح هذا التمرين ونقول إلى اللقاء لقاء سعيدا وشكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.